Gunni bæ, þannig að við mér að borða það. Á! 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 Þú er þetta stærkt! Mark er hinn minn! Það er svona! Kom rándað með! Það gefur sér stútt er það! Hætti þessu væli, maður. Jafnlega það. Kolbein, ætlar ekki að voru að gera blýsing hár? Jú, komum. Það var að fara þín að leitinu. Maggi! Takk við þinn. Það vantar við þetta að klára leikinn hérna.